السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn koumans so din par larevelasion ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, se pa selman pou nou trouv devan nou bann aksion ki li fer kom bann ibada, se pa selman bann aksion ki li fer dan so lavi de toulezour, me osi bann reaksion ki sa promouvwar dan so lantouraz. Antan ki enn profet, inn vinn parmi bann Arab, e limem le dernie, e selwi ki ti pe regne bien avan, se te bann Zwif. Donk, zis sa sanzman de laprofesi, li pou provok bann kiksoz. Se la ki nou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li debout lor kolinn Safa, letan li koumans invit ver Lislam, ki bann premie ki reazir? So prop tiatia. So prop tiatia. Pa zis par parol, me par aksion. Ki nou konpran la? Ki sa lopozan de din Islam, li pou touzour la, li. Li pa mor sa. Li pa fini sa. Ou dire ou pa met li dan iCloud, koumadir, aster nou donn enn bon limaz Islam, bann la pou konpran. Pa krwar sa. Sa li pou bizin kontigne kifer, parski tan ki to ena enn opozan, to pou survey to bann aksion. To pou survey to bann parol pou to pa glise. Sa opozan la, li kontigne, sa adverser la, li kontigne, ziska ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kit landrwa la mem. Li fer hijra. Nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer hijra, inn kit Makka, inn al Madina. Wi, me selman, ki'nn pous li pou fer sa? Li'nn anvi al dekouver enn lot landrwa? Non. Parski limem, letan li finn ariv dan enn oter, li aret so samo, li get Makka, li dir, "Si mo pep pa ti tir mwa, mo pa ti pou kit twa." Li atase avek landrwa la. Me selman, sitan bann adverser, adverser kwa? Adverser personel, pe lager leritaz la. Adverser kwa? Koleg travay, li pa'nn gagn promosion, mo'nn gagn promosion, pe rod transfer. Non. Se bann adverser de sa din ki to'nn amene la, o Muhammad. Sa bann la inn vinn ver twa enn fason ki pe bizin fer twa aster kit to landrwa ale. E koumsamem, ser frer ser, Kan nou reflesi, be, ki kiksoz ki ou pe trouv, get Sin Pier amenn enn mesaz lape ver zot, pe montre zot, be, ki kiksoz ki pous zot pou reazir koumsa. Enn de bann kiksoz ki nou pa resi rant dan zot lapo pou trouv li, se ki kan din Islam vini, li pou diminn sertenn pouvwar dan lame bann dimoun. Vedir to pou aret dominn lezot. To pou aret santi twa siperyer a lezot. To pou aret sa kalite la dan twa. Be letan li, lindividi, li deza ena pouvwar dan so lame, eski li pou aksepte sa? Nou pran li, avan ki nou rant bien dan le vif di size, letan ou get swalat, ou get namaz. Vedir dan namaz, to pou bizin debout akote ar mwa. Pourtan to pa roul mem masinn ki mwa. Pourtan to deklarasion pli ser, twa. Pourtan, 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 konbien pourtan ena? Me selman kan il s'agit de vinn devan Allah, to pou bizin koste lipie la ansam ar mwa, wi, non? To bizin koste li ansam ar mwa la. Letan ou get sistem zakat, zot, zot pou dir ou, be nou pou donn nou bann fasilite danprin. Apre, par deryer sa zi ki li peze la, li tire la. Me Lislam inn vini pou donn twa zakat, pou ki to vinn parey. To pa bizin vinn 100% kouma mwa, me selman to aret demande, wi, non? To aret demande. Sa ki kan pe vini aster, nou trouv ki nou pou bizin kit bann kiksoz ki nou gagne dan nou lot, nou bizin swiv sa ki Lislam inn dir nou. Be sa li pou inpe difisil. Se pou sa ki an premie, ser frer, ser, nou pou trouv ki din Islam met boukou lanfaz lor spiritialite. Samem ki nou dir so iman, so iman, so iman. Kifer? Parski alinteryer de noumem, nou bizin ena le kontrol, le pouvwar, nou bizin res li konn kontrol, ki li swa nou nafs, oubien ninport ki kiksoz ki sa leker la rode, pou ki lezot pa kontrol nou. Pou ki lezot pa gagn kontrol lor nou. Ou kone kifer nou enn insan, nou enn insan. Enn insan derive di mo nasiya, ki vedir oubli. Vedir pou arive mo bliye. Be sa moman ki to'nn bliye la, ena enn lot kiksoz ki'nn pran plas, wi, non? Li'nn fini kontrol twa aster. E letan arive to bliye, sa ki pou swiv avek to oubli, se ki to pou bizin fote. Mo al bliye al sers zanfan lekol. Mo fini fer enn erer la, wi, non? Se pou sa nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala fer nou lir, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." O Allah, to pa pran nou kont pou bann kiksoz ki nou'nn bliye, ek pou bann kiksoz ki arive nou al fer erer. Parski oubli la, li pou ansenn bann fot answit. Be kouma nou kapav, on dirait, kontrol loubli? Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala li apel Al-Quran par az-zikr, le rapel. Le rapel. Donk, si mo'nn get Quran antan ki enn rapel, pou mo res li fokis dan mo lavi antan enn personn ki ena lafwa, mo pou trouv mwa ena linportans, ena le devwar atas ar ki ete, ar mo Quran. Parski mo kone lor sak aspe mo lavi pou ena enn rapel ki vinn ver la. Parski kan mo koumans pran le desi, mo koumans amenn sa ki nou apel le kontrol lor momem, ou kone ki mo koumans kontrole la? Mo koumans kontrol sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, "Inna nafsa la ammaratum bissu." Ena nafs inn batir lor lemal. Bissu. Vedir nafs la, kan li dan lekor sa personn la, li pou insit li pou al dezobeir Allah. An dot mo, mo nafs inn gagn kontrol lor mwa, wi, non? Samem ki mo bizin pa les li la. Parski si mo al les li gagn le kontrol lor mwa, ki pou arive? Lerla mem ki mo pou trouv mwa ouver laport tou bann dezobeisans ki ena. Azordi, mo pe trouv lezot ki ena kontrol lor mwa. Lezot pa pou gagn kontrol lor mwa osi lontan ki mo ena les mo alinteryer kontrol momem. Parski la, letan ou gete, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Zuyyina linnas", finn anbelir pou bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala sit bann kiksoz mondenn, bann kiksoz ki atir dimoun. Nou reget li aster. Letan Allah subhanahu wa ta'ala amenn dan soura 3, soura Al-Imran, li amenn sa bann kiksoz ki atir insan la. Letan mo les mo leker al ver li, mo pa resi rapel momem. To kone, sa se dounia sa. Si nou gagn li dan mwayin halal, alhamdulillah. Si pa gagn li, pa fer nanye. Inshallah, lao nou gagn li. Si mo pa les li pran kontrol lor sa leker la, sa moman la. Letan mo gete, zot met 65% sold sa semenn la. Letan mo gete sa fasilite ki zot pe gagne pou donn ou kas, dan 40 an ou res li peye la. Letan mo get tou sa fasil, mo les leker la ale. Bann la fini pran kontrol lor mwa, wi, non? Bann la fini pran kontrol lor mwa, frer. Samem azordi mo trouv mwa, mo enn mizilman, mo enn personn ki ena iman, me selman mo trouv mo lame li pe atase. Par ki ete linn atase? Mo'nn donn bann la lame, lipie la, mo'nn dir zot atas li. Ki kiksoz ki'nn vini, se kan mo pa'nn les li kontrol sa ki alinteryer de mwa, konpare ar sa ki ena kom, sa ki ena andeor. Zame inn ariv ou, on dire enn moman dan lavi, pa neseser devan enn laglas, on dire letan ariv sa moman de refleksion la, ou mem ou dir, "E mwa ki'nn fer sa la?" Zame inn ariv ou sa moman kot on dire kan inn ariv enn ler, ou dir, "Mwa ki'nn ariv ziska la la?" On dire mo nepli krwar ki mwa mo'nn kapav fer sa. Kifer? Parski sa moman ki sa aksion la inn koumanse ti pe ale, mo pa ti ena kontrol ditou lor mwa, mo ti pe les enn lot kontrol mwa. Mo pa ti ena kontrol lor mwa. Mo'nn les sa nafs la, mo'nn les so leker atase ar enn kiksoz ki mo'nn les li anport mo lekor, ki sa finn pran mwa, inn amenn mwa ver sa direksion la. E pourtan, ser frer, ser, parmi bann erer ki, kouma nou dir, kan mo'nn konpran ki mo din se enn din spiritiel, vedir li met boukou lanfaz lor bann ibada. Me selman mwa, mo'nn pran ibadat la, se to vinn dan namaz, to vinn dan masjid, to fer to sink namaz, to sorti, sa ki mark twa pa rat li. Parski mo enn mizilman azordi, mo enn personn ki ena iman dan masjid. Mo sort deor, mo koriz tou sa ki bizin korize. Azordi, sa inn vinn mo din. Ramzan pe koste, ok, nou prepare. Apre Ramzan, konbien fwa nou dir, "Gramersi, mo, to gagn sans akoz nou dan Ramzan la." Vedir dan Ramzan, ki to ti pou fer alor? Si andeor Ramzan, ki to ti pou fer? Konbien fwa nou rezonn koumsa? Li'nn gagn sans akoz nou dan Ramzan. Vedir se sa rezonnman, sa mwa Ramzan la ki'nn fer nou vinn koumsa. Ki ofet sa ibadat la ti pou ena enn lefe lor nou. Kan mo'nn konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan le debi de la profesi, li gagn lord, "Qumil layla illa qalila, nisfahu, aw inqus minhu qalila." O Muhammad, leve dan lanwit. Kanmem lamwatie lanwit, kanmem mwins ki sa. Kifer inn dir li fer sa? Non, be qiyamul layl gagn boukou rekonpans. Wi, sa rekonpans axirat. Me selman pe devlop dan li, to gagn kontrol lor to nafs. Koumans kas sa somey la. Koumans vinn sa dimoun ki twa to kontrol to leker, to kontrol to nafs, to ena kontrol lor to prop lekor. Koumans debout. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn sa formasion la. Li rant dan Madina. Ki premie kiksoz li dir bann abitan Madina? Afshus salam. Fann salam. Answit, wa at'imut ta'am, donn manze. Answit, ki dir zot? Wa sallu wan nasu niyam. Fer namaz kan bann la pe dormi. Formasion ki li'nn gagne, li amenn sa isi la, wi, non? Parski si to pe res li koumans kraz to nafs, mem sa dimoun ki to pa ti pe dakor ar li la, to koumans fer li salam. Sa kiksoz ki to'nn kwi la, to tir ladan, to donn lezot. Answit, kan ariv leswar, to koumans kraz to somey. To koumans kraz to nafs. To koumans pran lekontrol de tomem. Nou debout, nou fer namaz. A se moman la, to trouv ki sanzman li koumans vini. Dan kelke zour Ramadan. Letan mo get Ramadan, ki mo trouv devan mwa? Kone ki mo trouv devan mwa la? Vedir dan 2 semenn, bizin koumans fer par. Parski letan ou fini prepar par, aster ena ankor laviann kourbani, bizin fer plas dan frizer. Get kouma mo get Ramadan la, la mwa. Ki ofet, sakenn parmi nou, nou deza konn le pardon d'Allah, li atas avek roza lazourne ek li atas avek debout dan lanwit dan lemwa Ramadan. Parski pe form sa personn la pou ena kontrol lor to labous, mo pe fin, me to roza azordi, to pa pou kapav manze sa ler la. Mo koumans kontrol twa la. Mo koumans kontrol mwa, to swaf. Wi, mo swaf. Me selman, pa so ler la, ena ankor 5 er-d-tan pou ale. Anmemtan to pou gagn pardon Allah, to pe koumans kontrol tomem, wi, non. To enn personn ki marye, to madam, to misie halal pou twa, me to pa apros li aster la, non. Parski to roza la, to kontrol tomem, wi, non. Sa ki vinn ver nou, frer. To'nn fatige, to'nn travay, to fer iftar, to fer Esha, e li met ankor rakat apre Esha do. Met ankor rakat apre Esha. Ti kapav met sa andeor Ramadan, parski nou deza pa fatige. La, mo'nn fatige enn zourne avek roza la. Sa fwa, kifer inn met sa? Wi, pou to gagn le pardon, me selman pou to reste kontrol tomem. Lafatig pa vinn enn mwayin pou mo dezobeir Allah. Non. Mem lafatig, mo pou esey kontrol mwa, mo pou esey amenn lobeisans Allah, wi, non. Sa, ser frer, sa ki bann ibada ki ena dan din Islam, amenn sa personn la pou vinn enn krwayan ki demin kan li pou fer fas avek ninport ki rezim, avek ninport kisannla o pouvwar, li pou oule fer kiksoz, me mwa mo'nn pre la. Kifer? Parski mo ena mo kontrol lor mwa. Mo kontrol kwa? Mo kontrol spiritiel antan enn personn ki ena iman. Kan nou get li, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Soura Al-Ahzab, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Bann ki bann dimoun vinn ar zot, dir zot koumsa, e get sa, bann la pe, get komie bann la ete, nou, nou tigit la. Ki pou fer? Nou bizin per. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, dan sa moman la, la, twa to pe rod fer zot per par amenn aksion a lexteryer, me a linteryer, zot ena enn lafors spiritiel ki to pou kapav dominn zot lor la. Ki zot dir? حسبنا الله ونعم الوكيل. To kone, Allah sifi pou nou. Allah sifi pou nou. Nou pou al lager la, hein? Nou pou al lager nou. Me selman avan nou al lager la, andan nou, nou deza for, wi, non? Andan nou, nou deza for. Kifer? Parski mo lekor, mo leker, mo nafs, se pa twa ki kontrol li, se mwa ki kontrol li. E kan mo kontrol li, mo kontrol li dapre sa ki Allah ek so profet inn dir mwa. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala dir, فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Zot iman ogmante. Ki kiksoz ki'nn fer zot iman ogmante la? Zot lir Koran? Zot donn sadaka? Zot trouv Kaaba devan zot? Lennmi devan zot. Me selman ki ogmante pou zot? Zot iman ogmante. Parski a linteryer de zot, se pa twa andeor ki kontrol sa kiksoz la. Sa adverser la, ser frer, ser, dan ninport ki aspe ou pou trouv li. Ou kone kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 25, Soura Furqan, bann serviter Ar-Rahman, kan to zwenn zot, va dir enn kikenn ignoran zwenn zot, قالوا سلاما. Va dir, dir lape lor zot. Mwa, mo'nn konpran, vedir kouma enn kikenn lager ar mwa, mo dir li lape. Non. Mwa, mo'nn vinn enn mizilman ki ena iman, ki ena lafwa. Mo pa pou reazir lor to provokasion koumsa. Mo pou konn kontrol mwa la, mwa. Mo pou konn kontrol mwa. Parski alantour de nou, kan to ena le flanbo de lislam avek twa, bannla pou alim twa lor ninport ki parol, lor ninport ki aksion. Bannla pou alim twa la, zot. Zot ouver laport la pou to fote kan to rantre. Zot pou ouver laport la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Qalu salama." Ou dire pa dir li salam, lape lor twa, mo pe ale. Non. Lape lor twa, mo pa pou reazir lor sa ki to pe provok mwa, me mo pe gete selman. Mo pe kone kan pou bizin reazir, pa lor to aksion twa, kan mwa mo deside aster. Parski pou li, kouma nou dir, provok ou, li fini pare pou ou avan, wi, non? Be li pare pou ou avan. La koumsa li provok ou. Me si ou pa reazir ler ki li provok ou, li pou trouv sa enn traka pou li. E anplis de sa, ki ou fer? Ou dir li lape lor twa. Se pou sa, ser frer, ser, pou enn moman, imazinn Mousa alayhi salam pe vinn avek so frer devan enn faraon. Enn faraon, se kisannla dan sa moman la? Kone kan Mousa alayhi salam pe vinn devan li, li pa pe trouv Mousa alayhi salam antan ki sa garson ki mo'nn grandi la, la. Pa koumsa ki li pe get Mousa la, li. Li pe get Mousa alayhi salam antan ki, to'nn al fer mwa fel, kot mo ti pe koup lik ou tou garson, to'nn sap ladan e tomem ki pe vinn devir mwa la. Pou enn kikenn ki o pouvwar, enn defet sa. Parski mo ti gagn porte pou pa perdi sa tronn la, la. To al pas ant lemay. Deziem, li pe get Mousa alayhi salam antan enn kriminel. Parski to ti touy enn dimoun, to'nn kit landrwa to'nn ale, to pe revini. E trwaziem, pli grav, li pe get Mousa alayhi salam antan enn kikenn ki pe vinn detronn li. So rev. Nou, nou pe get Mousa alayhi salam pe al ver li antan ki enn profet pou invit li ver Allah. Me twa, Faraon, kouma to pe get Mousa la? Li pe get li, to pe vinn detronn mwa la, twa. Dan sa moman la, mo ena pou al koz ar li la. Mo ena pou al koz ar li la. Kisannla ki'nn anvway mwa? Allah ki'nn anvway mwa. Ki mo dir li? Ki mo dir li? Faqula lahu qawlan layyinan. To kone Mousa, kan to koz ar li, koz avek li ek ladouser. Wala sa kantite lennmite, adversite ki ena dan so leker pou mwa la, la. Wi, koz ar li koumsa. Pa to os to lavwa, vedir to ena rezon. Pa krwar ou dire kan to koumans bouz de trwa kout, to koumans kraz partou dan lakaz, vedir to for. Pa sa ki fer twa vinn for. Twa ki andan twa, to sir, to lor laverite, Allah avek twa, hasbunallah, kan to ale, kontign gard to kalm, koze twa. Koze twa. Pena personn ki pou fer twa per lerla. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, "Innani ma'akuma asma'u wa ara." Ale zot, mo avek zot de. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer de dimoun rant dan sato Faraon pou al detronn li. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav dir li, "O Mousa, prepar to larme, nou rantre, nou rant dan Faraon." Non. Parski lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala rezoud enn problem, ek nou insan, fason ki nou rezoud enn problem, li boukou diferan, frer. Pli gran lexanp, se Mousa alayhi salam limem. Mousa alayhi salam, so mama vini donn nou sa zanfan la, dir ou koumsa, mo'nn gagn garson. Nou ti pou ena tandans pran li al pli lwin ki ena pou protez sa zanfan la. Me Allah ki li fer li, li amenn li pli pre Faraon pou protez zanfan la. Get Allah so prinsip kouma li ete, li amenn li pli pre, frer. Donk, a linteryer de nou, pou ena bann kiksoz, ser frer, ser, ki pou provok nou pou dezobeir Allah. Pa pran li alalezer. Koumans kontrol li. Koumans fer li konpran, fer sa leker la, sa nafs la, sa lanvi la konpran. Sorry, si mo les twa dominn mwa, lezot ki pe dominn mwa, e non pa twa. Parski lezot pou met enn panel de dezobeisans devan nou. Mo pou rant ladan. Me kan mo les li regle mwa bien, ser frer, ser, a se moman la, nou pou get dan deziem khoutba ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn amenn ver nou. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. واستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, apartir de la, ser frer, ser, kan nou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pran sa fason la, li fer hijra, li rant dan Madina. Ki fason ki linn pran? Linn pran enn fason ki li finn amenn bann ki alantour de li kontrol zot alinteryer pou fer Allah plezir. Li rant dan Madina, dan 2 zan, lager Badr deklanse. Li fer laviktwar, wi, non? Kifer? Parski lalwa, prinsip din, li vinn kom swit. To pran le kontrol de to nafs, Allah donn twa le pouvwar. Kone, ena dimoun, li kapav panse, non, kone, Leprofet dan Makka, inn pran 23 an. Be nou, konbien tan? Leprofet dan Makka, inn pran 23 an, parski lalwa din ti pe vinn bout par bout. Azordi, to gagn li konplet, twa. To bizin pran sa konple ki to ena la, koumans met li dan sa ki finn fer dan 23 an la, to'nn gagn li konplet, koumans met li an pratik dan Madina, aster. Se a se moman la ki kan ariv bann moman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله." Nou pou met dan leker tou bann non-mizilman enn frayer parski zot pe met asosie avek Allah. Sa ayat la kan vini li, li vinn dan Madina. Kan mo'nn resi koumans kontrol momem pou res dan lobeisans Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou koumans donn mwa le pouvwar. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer rev ki li'nn gagn lakle Kaaba dan so lame e so latet raze, li'nn fini konpran peninsil Arab kot inn vini. Inn vinn dan so lame aster, frer. Inn vinn dan so lame. Fodre pa ou panse ki zot ena pouvwar, ki sertin ena lotorite, be zot pou res fer domine avek nou. Fodre pa ou pans sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li deza okouran de zot plan. Allah subhanahu wa ta'ala, li deza pe get zot kan zot pe fer sa zolm la. Me de to kote ki to fer? De to kote, to ranforsi twa alinteryer de tomem par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre mwa les, finn montre mwa lwes dan sa lemond la. E sertennman, mo oumma pou konkerir sa les la, sa lwes la konpletman. Azordi, mo pe trouv li bien lwin, parski mo pe viv dan enn landrwa, dan enn pei ki ena zis 200 000 mizilman. Me selman, pran depi so Zapon vinn ziska so Lamerik, et sir, se Lislam ki pou prevalwar. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "الإسلام يعلو ولا يعلى عليه." Lislam li pou res lao, pa pou ena nanye ki pou kapav vinn lao li. Lislam pa'nn fer pou enn kiksoz vinn lao li, sa. Mwa, mo kapav pe trouv li lwin. Allah subhanahu wa ta'ala, se pa enn kestion de tan pou li, me selman se enn kestion de kwa? De so voulwar. Kan li oule sa arive. Kan nou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan bann evennman ki bannla vini provok li, me selman li reponn zot. Li reponn zot, li reponn zot par kwa? Par bann aksion ki pou fer zot kone Lislam pou revinn for. Lislam pou revinn parey kouma li ti ete. Kouma? Kan li fer nou kone ki kan Isa alayhi salam pou vini, pou revinn bon pou res lor later, parey kouma dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Isa alayhi salam kan pou revini? Apre. Pou li revinn apre e refer bon pou viv. Donk sa lepok la pou retourne, wi, non? Sa lepok la pou retourne, frer. Me selman, kouma nou dir, ser frer, ser, nou res asize, nou res fer doua, nou res, nou res, nou res, nou res 10 an, 20 an, 30 an alaryer. Repran spiritielman. Swiv prinsip Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Answit, kone si Allah avek ou, pena personn ki ou bizin per kont ou. Si Allah pou ou, pena personn ki ou bizin per kan li kont ou. Si Allah so ed avek ou, ena lagaranti ou pa pou bizin ed personn. Si ou finn ena konfians dan Allah, enn dimoun ki pli lwin avek ou, Allah subhanahu wa ta'ala kapav servi li pou fer ou gagn laviktwar, parski Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, "Ya ayyuhalladhina amanu, in tansurullah yansurkum." O bann ki ena iman, si zot ed Allah, vedir si zot res dan lobeisans Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed zot. Led Allah, se enn kiksoz nob, se enn kiksoz ki ena sharaf, se enn kiksoz ki ena gran valer. Allah subhanahu wa ta'ala kone ver kisannla, a ki moman, dan ki fason li pou desann li. Sa ki lor nou, ser frer, ser, se zis nou, nou devwar, nou zefor, nou doua, e inshallah nou pou trouv laviktwar de sa ki finn et promi a din Islam, ki li pou prevalwar lor sa lemond la an antie. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala doua, o Allah, sa se to din, twa ki protez li, twa ki fer li prevalwar, e nou kone ki to pa bizin nou pou fer li prevalwar, me nou demann twa pou servi nou, pou fer sa din la prevalwar. Fer nou vinn enn kalite personn ki nou enn mizilman krwayan dan masjid ek andeor masjid. Fer nou vinn enn kalite mizilman krwayan ki ena pouvwar pou kontrol nou nafs, kontrol nou leker ek nou kontrol nou lemosion apartir de nou lakaz. Answit, nou vinn dan nou travay ek nou vinn dan lasosiete, afin ki nou pa reflekte enn limaz negatif de Lislam, afin ki personn pa elwagne avek Lislam lakoz nou konportman, me lekontrer, parski kouma nou finn dir, ser frer, ser, sa se prinsip din, kan ena Lislam, pou ena touletan enn adverser anfas de li, se pa sa ladverser la ki pou montre ki Lislam li dan legarman, ki Lislam li fos, ki swiv Lislam pa pou amenn lape dan lemond, fos, parski sa se le prinsip de Lislam, nou pou bizin ena adverser, me nou, sa ki avek nou, se pa ladverser se ki, me se lapropagasion de limaz de Lislam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.